Tövbesi güngön alınganda töşüne yıldız tağıngan Tolardan kuram ömründe tolkugan suday çamıngan El manas bolup törölüpten el bolup kayra жаңырgan Tilekteş tuğan dost gelsene dastorkon bolup jayılgan Alemi kas düşman gelse jaltanbay kırgız tigendey tigen çağırgan O gördüğüne turat jaltaktap kalkın gözünden büyügön canından Aytmatıp el yamanda Ardayım ay köndü köni tağın Boyning suğuk ol menen karmasa Surulup kaçkan sanınday Koz koydu ulu aylardan Yinim koy otur biraz çamınbay Ayılga dayınbaydı kem attan çüyeken kamınbay Baydı kem olturgan törüm barıktaptır Digin orustun altın tağınday Hırayakam menem mi dindi Baydı kem zattaptır canımday Hır menen kurgan dostuğu Hardayım doğmatka takır kabılbay Biz geçenin sezildi Altırgay ay menen gündün tağınday Hoş olur mağa sezilip Askaga öskön arçanın inin bek karmap turgan tamırday Alar baktısın elden izdeptir ay Hiç kaçan partiya gözley ağılbay Baydı kem öttü ömürden Hakikatты göz gaytıktan alıp az ocalınday Bağıngan münkür zamanға baydılda öttü bağınbay Al kişin asmandan ılay jasa da Ardayın taza saktaptır gömak kalıp ağınarınday Oşoğa baydılda akın tün jarыбай Tübölüp balılday tabakıti tanır Gezinden aytmatıp menen estemez Aralaş çok ötüptür Arkıra bakkan suların atay ak tulpar minip geçiptir Oşol zalkarlar baskan jol menen Zakımdap geldik biz dağı zalkar bolsok degen oy menen Ak kalpak kırgız el turat oşon atalarday bol degen Ak dilegim çim bolsa halkımı rastap koyçumi kol men Bulinin jılgada tursa göleçi Bunun yıldızdı tırtkön tövesi Tökülgön jerinimdin kadimgin narındın koş tövesi Akındım bolgun altanı inim tökmenim bolcu töresi Bir ok babam kırgız aytçele tartaygan biyik taraktın az bolot dep memesi O baş terisin ok okşoşay Bulinin bayandına okşoyti bölesi
Ал эми жооп бер. Нурсултан Малдыбаев. Айтышқа келсем таласқа, ағам чықты бақтыма. Үйленіп мен даңырдайын, дем беріп мұның ағайын, алақаң болды чапқыла. Алақаң чапқан ағайын бұл ақындар үшін бақтыра. Бұл теректей бойдың ырдады, маға бой берді Құдай бақтыма. Ақыры жаның аспанға кетер болған соң, ұзын болған жақшыда. Ойланып қарап олтырсам, Ахматбек байкем шашты да. Айланайым байеке негізі мықтайдыш тұрат асты да. Бірақ ақыры жерге көмілер болған соң, сіздей қысқа болған жақшыда. Менің амансыңды таласым, ақынға қуат дем берген. Мен келдім ұшыл жергеме, ұшырашып кетейін ары бір қырғыз пендеге. Байды кемді байкеміз қошып кетті термеге. Ахматбек Сұлтан ұлы дегенде қол чапты бардық елделе. Мені де қолдаула тоқолдың баласы белем мендеге. Жергеме балам деп сүріп алсаңар, Ахмат байкемден кем қалбай айтышып берем мен білем. Байкем үйленіп келдім бұл елге, мен күн болойын тиерге. Томырда соның ажайып сайғандай сайма килемге. Мен шумқарыңмын қайқырға, тұлпарыңмын минерге. Байке жүрегіміз ұғылсын, анткені жөн адам келбейт бұл жерге. Қылымдар бойың ұмтылбайт, минтіп қызматын қылса кемелге. Байды кем тапқан ұлы жұрт башиып келдім сілерге. Байке жақшысын салып оңдың, мен кече жақасын аштым долондың. Атайым келіп нарындан құчағыңарға орондың. Алақам чапқан таласты бұлақ батаң деп қойормын. Bir мақтанып кетейін байке, боло чоқ жарым жуайдан ал бөжөгүндөй қойондың. Тағдырдың желің айдаса таласқа күйе болормын. Bir мәселе бар қиынаған, менің bir толақчам бар еле bir жыл бойы жинаған. Чөптен да көп көрініп ал чөнтөгіме сыйваған. Қалыңына деп таластынаны қарыныма да қыйвағам. Бирок ал акча таластықтарға кеп болбойт, мага көрүнгөн менен кыйладан. Байгең алсам таластан қалың кылып, буйурса кайын журтума ыйгарам. Байгесиз калсаң айтыштан аялсыз калар бул балаң. Убалыма калбагыла, мен убада бердим чындаган. Таластан алып сулууну тал теректей кыргалам. Агайым мени сүрөгүн, күйөө баласын билсеңер, пайгамбар деле сыйнаган. Болбар экен балачы мына таласымдын колундай. Ой бар бекен негизи Ахмат байкемдин оюндай. Той бар бекен ойлосом Байдекемдин тоюндай. Соққу жазайым деп байкеме мен сойылбайын соғымдай. Қатылсам мына байкеміз қатырат білсем шорымдай. Анан тартышам деп сиз менен, тамтығым чыгып жүрбөсүн талас Бишкектин жолундай. Нурсултанның табында анчеда таластықтарға тайманбай айланып
alıp gitti canınga. Eğer de talastık bayga vermese, kızın ardına alganda hiç kaçan bul pul vermey tokşoydu kadın. Talastağın bat çoğuru, Ankenin ay çüröktün singdisinden arzan satkan bolubu. Bular kan verdin albay çukasın. Bu buyrusa kaygının tizginin da kapşıra bekem tutasın. Kıyalımda gün bolup da kıyadan bir uçasın. Talastan ey alsam carındın ay. O bolu kalındı da yarda atanın sattırıp aldı bu kar. Negedir cılılık durat deminde, hırs kutat olsun gönülge. Kimler gelip gitmegen uşul eki gündü ömürge. Jakınlar güngön uçat dep Hanseda jarat turat kebinde. Japaldaş cerge jakın dep inim jaşından erde gömülbe. Hemi getsem da getkin ömürden ay. Baydılda akın sıyaktı öçbögön barkın bira kalsın elim. Yerlerin okup otursam, atam manastan algan bay dilin, mavili ırbal şirin. Uyugan muras kaldırdın, atavuz bulutqa töşüp can dilin. Alpelder jurup jatsa da alardın an sezim jaş o kancinin. Kadadan taybay baydı kemizge kaldırıp gitti bay dilim. Gödeni tutkun o gör sokup hazır kırgızdın görmegininim o kaydirin. Elinin artın çanganga menin ezilip gedep can dilim. Baş belge vermey dilindi kalkın bağrım çanalıp bilimdi. Baktığın erkin zamanda kırgızım baydıldana boldu harbi. Karılıp benim caşlığım yolda düşkün yolcu. Bu vakit degen ömürdü birden tutup getir tonocu. Ömrümdü saktagan gülden köneğrin var bolsa oşo ölürdü negen korosu. Ulu maksat bolsa ken jaştardın ömürde kurgan jobosu. Manas menen Çingizga ardayım gömüldüm kansın boyosu. Hankini Çingizim menen Manasım, can dineme talbas kanatım. Yeçen jodun saktaptır da eskirtpey kırgız balasın. Manastın hazır okusan hazırkını yeçen tüyüşüktün ay. Bilgenge geremet jogni kağıt.
kete verin maksatındı cetektep. Ertelep kete vermegin ölüm düşüp kalar bekette. El ümit kılat özünden seni bayterek bolup ösöp dep. Ha biyiplerge köp çıkpa oyunum jakana жүрgün o jetektep. Men bolso sarsana bolo beremin ay inimdi samolet süzübü dede. Mende uzun boyluğa negizi kızdardın köpü suqtanat. Halastın albay kalsam bir kızın can düylömde bukkalat. Halastan alsam suluğunu tatına kaybul bala balgin fasol töbür çakçıttanat. Alan samalöt süzüp ketette. Mende olgan baykemde iningde Ahmat Bek baykem kıskanat. Çoğukçulargan okşoy ırdaydı bayke kıskara. Samalöt süzböy diningde ankeni talastık çuvay utkara. Haylanayım baykem köngül vurdum ırlarga. Hiç kaçan kaygı tartpagın 5 gündü uşul jırgalga. Anam 5 bukandı sat deysin. Ben gönümdü vursam sırlarga. Buka satıp ne kılam baş bayga ber çıgara çıgayın jurtum turganda. Oşonduktan bayke kalasıma gelgende köpü vurlak bereli baydıldan atam bölündü. Toğlu yerlik çapaylı 90 yıllık ömürdü. Zamirbe ustat aytkanday kaçır dele jügüröp birok pulpar bolon albastır. Karga dele uçalat bayke şunkar bolon albastır. Akınдар jüret toltura birok Ahmatbek sultan bolon albastır. Ahmatbek bayke mavirok mına Nur Sultan bolon albastır. Oşonduktan bayke köpüp kessem yaraşar. Bayıldan atam gönüldü, baydıkem jaşay tuğudup, sürögünün köründü. Toğlum biyik sözlörü, denizden tereң oyloru, barçedim dağın emespi, baydıkem kırgız bolgonu, ol çögün saptı жазыптыр, koy koygon kalem koldogu, oşonduktan akınдар, baydıkem dep tolgodu, baydıkem degen şunday, şanlandırgan orgonu, tolturçun eken ortonu, bayrığın emes артына, kayrığın duras kaldırgan, baydıkem bilsen ol jolu, kılımdar boyun unutpay, kırgızımdın oң solu, geçe baydıkem özü жазгандай, kıyalın uçkur bolsa da, kırçın kes kelbes samasam, kırgız de bırdap jaş kezden kırgız dep karıp baratam, tombomda öskön balaçam, tolgonup kelbes samasam, toğlur dep tolkup jaş kezden toğlur dep karıp baratam, demek toğlur mu tutaşkan janı, 90 jaşka çıkkan kez, toğloy kırgız salkarı, argırırı keremet, akındardın altanı, kuydun tugebin ukkanda, kubarın eldin tarkadı, keremet savun okup da kazaklar kança alkadı, oka koysun payette orustar başın çaykadı, alamda kırgız el jaşayt, kırgız el menen teң jaşayt, oşo kılımdın abınday salkarı. Bayke tamaşalaşsam ruhsatpı, hazır bayıldan atam toyunda aytışa turçu kes geldi, kaymağın ulu sözdürdün kalpışa turçu kes geldi. Elmirbek usta döngünüp ündü bolçu kes geldi, arıstanday ayvattı sürdü bolçu kes geldi, oğuttu solu ağayın türlü bolçu kes geldi. Ahmat bayke ıylabay, eldin barın kıynabay, артында bizdey jaşlarga үлgü bolçu kes geldi. Oylaba bayke uyat
чунайып керемет түген талас келсем кел берсип жатады буралып бирок кайгысын каргаң айлантып да тоолоруң турат муңайып анткени касиетим манастын биз кастарлайлык туялып мен кум төрдү садыр алганда кубанган жүзүм нуралып эми жер үйдү алсаң кыргыздар жашоодо жыргап эле жашайбы куба кайынга берер калыңды кайра кайны журтка жүктөгөн кайырчуулдай кечиргин иним нарындын эли күтпөгөн иним кандай жигитсиң сен өзү кара сууну сүттөгөн байдылда деле чын өзү көлдүн кызын алса да көлдүктөн музоо күтпөгөн ушул кыргыз элиң бар болсун байдылданын ырсын байдылда бир өмүр жазгыли бүтпө ыңгайсыз кылып койгон жоксуң бу таластык сендей жаштарды антседа таластык мактанчак деген бир татыксыз күлкү жабылган таластын эли сууда эл кыргыздын тагдыры үчүн агылган таластын эли баатыр эл тайгак жолдордо табылган таластын эли бекемел да тарамыш болуп таңылган таластын эли атайдай таңшыган күйдөй жаңырган бирок мактанчак жагынан таласым артта бир экени нарым бул бала Ахмат байкебиз төктү санаттан мактанчагым жок элең ал чыкты билбейм каяктан айланайын таласым мени даң аман кылсын жараткан жана таластан алам жубайды мендей нарындыктарды карашкан мен мактанганымдай жөнүм бар мен деле кыйын экенмин таластык кызды караткан ал мактанганымдын жөнү бар анткени жубайым болот таласта акбактай болгон бул байкем таластыктарга карачы эркин ырдап жатпайбы татыктуу кепти тапкансып алдына мына келгенде менин аргыма кылып чапкансып анан кайын журтка келип акча сурайт дейт өзүнүн байгесин берип жаткансып айланайын байеке мен сурабай буйрусаң элимден берсең утуп элең аламын ошондуктан ушинтип эргип келген баламын агайындын демине сергип келген баламын жана таластыктарды мактадым мен 7 областтын айтайын мен элге орток барамын 7 областка карачы жерге орток баламын жаралгандай жалындан жан дүйнөсү чагылган элим деген өздебей элдер чыгат нарындан
Хан жолундун ырың окулган, жол сурабас сокурдан. Бейпил элди башкарып, эл башындан отурган датталар чыгат кошумдан. Пейили көлдөй төгүлгөн, оозун ачса жүрөгүң ополтоодой көрүнгөн, акыл айткан журтуна акелер чыгат көлүндөн. Суктанып элим үйүлгөн, жанына келсе сүйүнгөн, заманыбызга көрүп берген залкарлар чыгат чүйүмдөн. Супасын салып таң аткан, суктанып баары карашкан, Айтматов Жакыпбековдой асылдар чыгат таластан. Жан дүйнөсү тоңбогон, жамандан элди коргогон, Айкөл Манас кабылан баатырлар чыгат таластан. Ырчы булактан ичишкен, ырларын катары тизишкен, жаакташып айтышкан жакындар чыгат таластан. Жазганың элге дем берген, жан дүйнөң окуп термелген, баарын айтта бирин айт, байды кемең окшогон акындар чыгат таластан. Tüvelip caşayıp kırgızım tutsa Manas Çingiz'de. Oşo Manas bugünge jetkirgen, mangılı biybey kırgızdı. Oy Baydıl'dan atam ırdaptır. Oşo kırgızım sүйgön turmuşta, össün dep tilep kılıptır. Oşo özögü jakşı uul kızdı. Birok Baydıl'da akın sençilep, bir ömür ırdabaptır bir kızdı. Oyunum aşıkpa da talaşpa, talaşkandardın talpağın jayıp koyup talasta. Adaşıp ketip iliçek ertelep azabına canaşpa. Akınдар бүтүп турбайдың ашыгы бар тарапта. Анча да жооп берип ырдайлы жоо менен талапка. Бүгүнкүң айтар ак тилек, таластын эли бар болсун, тагдыры ташып бай болсун, уулдары ченелде муук болсун кызга, атагы жетсин арулбак, ай турбай күнгө жылгызга. Максаттарың булдурбай, маанисиз жайдап турмушка, кызмат кылсын ардайым, арубакта улукта, тирелип турат заманна, билгендерге туюкта, туюк жерден жол салып, туюктардан жол чалып, ийгиликке арубак, ай жылдызга кол салып, кыргыздын ашсын жакшыса, кыргыздын өссүн бактуусо, өсө берсин дагы да, өзүң сүйгөн таттуусо, аман болсун башкыса, кең таластын аккуусо, кең таластын аккушо, бүгүн энелердин майрамы, энелер деген энелер, энеге кимдер теңелер, өмүрлөрдү биздерге өткөрүп берген кемелер, бир колунда эненин бүт адамзат эр жетет, бир колунда энелер бүт аламды терметет, эжелтене жүрөгүм ай менен күнгө теңдешет, абалтан апам элимин балкыган күнгө теңдешет, бактылуу болбойт адамдар, биринчи бакыттын апаларга бербесек, эреси жакшы эл журттар, ал убакта дүйнөдө бийиктерге төрбөтөт. Алтын жүжүк, Ахматбек Султанұлы Нұрсұлтан Назарбаев. Ахмат байгем бар болсун, акыйкат жолду издеген, менде болгон иниси катасы кетсе түздөгөн. Кечириңиз иниңде байге сыймыктанамын сиз менен, бир ырды, бир кысты бир кылым айттым дейсиң. Сиз делең изатты бир кылым айткансыз, анткени басып келебиз өзүңүз салган из менен. 60 жылың ырдай бер, эгердең акын болсо изатта.